Ya, mi ele tua le nei e fiafi. Te foi le tua lo na lofa lo na ngalei. Ya foi fo le tato si le fai lungo ngalu pe o le ea. Ya ona ole au nangale I'm a bearer for Christ. Ya por so tau mo ke viso mai Wellington ele nei e fiafi ala chai chai na tato stalo. Yo na amatai le o le tato por kalame. Tu maulava ya joe le paia ma le mamalu ma le sili ese tama ele mfaya ma to upo na fa matala talaina lo le lei mo lo mantango fi Oni lava le. vai at foi le man malama sa u fale ai la fanau man Yes. ba tu le taulanga ole o ma to mutu e fa pena na bevi im fa ne ai ya joe aso ma to fa lo fo ya upo fola ia e tau so e peo mātou tangata whaatalitali mo oe malo malo. Tu maulava la ia te oe le vi inga o nei leo mawaiara lo wha maoni tama. Ala masau niatu le atua tu sa male mātou au nanga lea fiafi. Wala au ia te oe nganga pa ia i lau wha unga ia te maua. A sili ai wha unga al wha longo lau whanau. Nisi po teimi maua nei au nanga. Ya lava fa unga ile mai tama ave ala upo se upo to fang to ti matai le tuo ma tu tangata to ya fu ai pel tai au mo oi malo ke riso wala tala mai anga leila o gomi ya mai ya insinia ina foi o le au nanga tu mau ya te oil vi ingo no o yesu amen ya vi ya le tu le ya fiapi tu ina tuia la sunga soalo te fatulima ia e paia mawalungo si o tatou ainga ya tu sai malene ia fiafi malo faloalo soalo ia le atua te tele i le sunga te tai ole nei au nanga mole au no foi fa felo e foi no malo le tatu tudu ia ai ave ia le ia fiafi ya tau nei fai mafonga tau mole o atu ma fa felo ai male au ona nei por te tai nei o nanga ia ma te fa pe toi ma te fa ta lo fa toi li suapo Yesu Cristo Nazareth li le fiafi fa felo ai foi ma fa ta lo fa tu le fa ngaro ma pa ia le tua ia o fa no manu i le tu male ta fa so se tu wa se au male nga le tua mai se foi o wo ma pa anga le nei o nanga ma te fa felo ia tu le nga i tu mu fa lalo i le foi fiafi o le sa ia ma lo foi lo sai ma fa to ile de yaso nga le fai tau de malo le tua ia foi tato nga le fai tau de malo le tua ia ina ia mo se di ingo le tua ia tu mau ia te ia le di inga ma le fa ne enga wa te tawa ia te ia fa du ma fa ne tanga ia ele fa nga lo ina foi ia pa anga le ia o nanga i so se tu ia mai se foi o ma enga pe ona pa pe foi na ona mai nai tu vai ia le sunga fo ia pasta fiu ia sai pele ma fritua ia mas fo le kalisia ma au nanga ale emperor for Christ in night tu ia anga leile tua ma lo fo i mo le ngano fai tau fo le yason fenga iai tu sunga ia ona le tua ma le vai ina ma le lufi na le upu le tua ia awala nganga mo lo na ma lo ina ia mo le ola fa ba wi te ta uma fa feilo ia tua i ma o le fiafi nganga fa alo fa feno i foi la fa ngalo no pa ia le tua i so se tu vai ia anga le leile tua fa mi foi la tu tapo inga ia mai se fo to foi por le yaso afel ma fa feno ia tu ile au no foi pe ona ia au nanga mai la emperor for Christ in night tu Australia i Brisbane ia lo au no mai foi le sunga fa fenga ia lale fui mono ia pe foi di fortua ia mare kalisia i la foi tole la lagi ia mate fa filo ia tu li suafo Yesu Cristo Nazareth il nei foi tu la fiafi e fai fa ngaloina le sunga ile fa tonu le au nanga tatu TV Global Kingdom TV channel sunga ia mai pureta ia male au nanga mata mo fia ile aso male aso ia malovi ia le tua fa manuia tele le tua ile au nanga ina ia fa pe lava on fa mata mo fia pea a le ufo ia le tua ilanga ia tu le tu mo le meo le lalolangi o tu ile malosio la na fionga po la na upu
len foi fanga lo foi na ma kalesia to pun no mangalu ai kalesia I petone the Assemblies of God Samon Assemblies of God ia o me foi le tei nei na lo tei inga sunga ia o ka mai alo mo fatua ia fo ia pe foi lasi ma le lo le kalesia yo na uma ese fa tei no ia tu malo le tu tapo inga mi ia le tua ma on sai le yaso sa ring fai le malo le tua le fai foi fanga lo inali Io nei matua malolo pensione malolo sunga ia fonti afele ia mai se foi ferila fonti afele ma le tapo inga ia le tua malo I lo dua tapo inga mau ia lo fai lava ona manui ai fuanga me uma e pei fo na ile nga venga fai o fai ile aso ma le aso afet fo ile tu nga venga fo lo puno wai mangalu ai sunga ia ai ma le fatua ia le sunga ia ta nielu ma le fatua ia ai ma le Carpenter's House in Stocks Valley. Ia e fa pe fo ile malu le matu e kale sia yo nei tulanga ese fa manuia I la auto tapo inga anga lei o fea lava e maua mai nei tapo le nei au nanga po nei po I por kalama ia ma te fa pe ia tu sua po so e fa ngali fo ina to ina malo mo la tu fetua ia malo le mo tapo inga ia ona fa pe la sautala ia ta ole ma te fe so turi tusa mari sunga le tai nei ia ulale no fai toa ia por fai aonga o le tai o le nei au nanga and perfect price io te fa fele tu le sunga ulale malo lava le sai malo fa to nei aso inga no fai te ton fo ulale o uma tato fus fa o malo tato fai tu lalo ni for fata fai te ulanga tato fai o nei aso ia ta wia nei fai le mo se li inga le tua malo so I formulia malo fa to ia tu mai lo au ma lor so ia le ma ngai foi tato e fei lo ia le tua ia le tua li fiasi ma lo foi le malo lava ma lo foi la ngama e ato atino le tama pe su mai ia le tua fa ia le li ia le tua tau ia fa mria tu sa mo tau umi se fa fei lo ia wa fai foi si levo taimitate tate le to e fei lo ulale ia le fotata to e fei lo ile nei fia sa io le so mua ia le tua ese le io le ulale amen ese le io le tua God is not good io volio le te san e le ia li le tua le tato tau nei ai e le liuta e suita ua fe liuli wa solo a tato fuanga ma tato por klama ma me aole tua tu mau le le suia io la na io ma mi le tua mau nei aso mo nei masina muli a tato manantu foi le folong tato folong mai ai le umi au la Januari tau mai le masina fulua wai nei utal talo la tato e sanga wai nei utal talo la te silsila mai sa moi fonga au le leo te nei mai se foi lo ngata nei ia le tua ia le tua praise the Lord hallelujah ia ia le le mai ki mata wow ko mai e au le ia mata mata ia le hallelujah amen ia Samoa manatu ya ole a tato wa ngai loa ile tato a nanga pe nei fo ile fionga le tua ya mai se fo ole tato po klama pe nei nei fio sa ya e tai asa uma ya nei fo ngai pe nei po ni se au nanga mai nasa ya na au una mai fo ya ukilani le tai nei mali sunga ile fai au fo pe nei ile na fo I tu ole nga venga ya le fo ina misi mai lo ai wani tone ya lo mato tre mafuta ma tai nei ia fa tato po kala me masani ia sa te suma ia fiafi ia manatu la tato o tato tu si fai tau lale ia ole la fai tau ia ole tato tu si le e tate au na ile ia fiafi ane le fa fonga anga le malu le tunu ia ole tu sel to ino Ioane ia ole mua le Ioane mata upu ole mata upu mua ole on fai upu mua ia se io o ile se fu ia manatu lau sunga te tai e mana ia fai tau mai ia wala vai ngai fitu tate anga ia mo le fitu ia tala noa ia on au ili fo ile o tala talanga o le tulanga le tusia Ioane ma lo fa alo ia tato tala ngolo ia le mo pa ia le tua le mesa ia talu le amatanga na mato fa longo iai
na mātou vava ai atu iai o mātou mata, na mātou mata ai, na tango poi o mātou lima, ia le loko o le ola, na whaari mai fo i le ola, na mātou va ai atu, mātou te mōri mau fo iai, maua mātou tau atu ia te o tau le ola e whaavavau, o le nāsa i le tamā, au o whaalia mai iai, ia te i mātou. O le mea na mātou vava ai iai, ma whaalongolongo iai, mātou te tau atu ai ia te o tau. Ina i o tau mafuta whaatasi mai mātou, o lo mātou mafuta whaatasi poi, oi le tamā lea, a toa malona alo i Yesu Keriso. Mātou te tusiatu foi nei mea ia te o tau, ina ia a toa ai lo tau fia. O le nei foi le fe au na mātou whalongolongo ai mai a te ia. Ua mātou whailo atu ai ia. Ua mātou whailoa ai foi a te o tau, o le malama lava le atua, ai le ai lava se poulioli o ia te ia. A whai tātou te whai atu ua tātou mafuta whātasi maia, ai sāma vali i tātou le poulioli, ua tātou pepelo ai, ua tātou le whaia fo i le upu moni, ai a whai tātou te sāma vali i le malamalama, whapei ona iai o ia i le malamalama, ona tātou mafuta whātasi ai lea, o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Yesu Keriso lo na alo, e wha mamaina ai i tātou i anga sala umalava. Wha mea maile tua tusa ma le whaita wina o lana pionga, ia fo i pea matu mau i ante ia lona vi inga e wha mau. Ia le tua, ma lo wha fitai mo le whaita wina o le fionga pa ia le tua i le sunga ni te tai. Ia, manatu o lewa, wa tai ai i le nei fo i fasi whaitau e peo nei fo i le nei mata upua tanga i ai le sunga te tai ulale le tusi la Ioane. Wa pe a mai te watu i tūlanga i pe o nei eile le tusi ale al toi ina le nei o Ioane. Ia e pe e tate va ai o le fo ua toi wha ailo mai i tūlanga o senses o tangata a i le tūlanga fo i leo o te linga e wha longo ai o mata e va ai ma lima e tango a. Pei foi lea la ua te tala mai ma ua manino foi lau whaafonga sa moa le tūlanga o le tusine i Ioane. E pei foi o na mātau mwhai atua i. Ar tātou au tū la e pei o nawa i lunga o le tātou polo kalama a. Le au tū o le tātou tusi le nei a fiafi. E whai ngō fia al tātou au tū. Sāwa vali i le malama. A tātou manatu foi la i le tūlanga o le upulea sāwa vali i le malama. E whailo mai a te i tātou. E leo tau tala fo i le tau le tūlanga o le tāmata upu i tūlanga o le māmalama lea tate vaai ai. Aula. Ia. O le māmalama lea tau mwhai fo le whailoa e tusa ma le tātala talanga i le neia fiafi o le mata upu lea to ina Ioane. Ai maise o le māmalama lea e au tū iai mita whautu ina i le tā au nanga i le neia fiafi. Sāwa vali le māmalama. O le a tātou te iai le māmalama. Ia ko i taimi tātou te whaia ngā ruenga i whai le māmalama. Ia o lea tātou te wawa i atu au a tātou mai tau fōi. I tūlanga i pei o na tau au mai a Ioane le wato e te pā Ioane toi au mai a o i le amatanga o le whawhanga o le laloranga. I tūlanga e pei o na iai le perfetanga fōi lea pore. Na vālo ia i o le vālo anga. Na vālo ia i o le keresi. E ala i le tamara whawhine lena te tuino momoina. Le ala e toi ave i ai Ioane. E toi ave i ai le mawhau fo Ioane. Le ua toi ave i ai whai maila le tala le nai le amatanga mai ne pēuna na whai tawina le tusi le neia fiapi. O le mea sa iai talu le amatanga. Mātou whaalongolongo. Na wa ai iai. Na whaalongo iai talinga o tangata. Ai pei lau na au mai fo o nai vaenga ulale lau sunga e pei ona fo ilele e whaamanino ai le history o Ioane. O Ioane, o le so o pele. O le tangata fo ile masani tele na tau le so o pele
o le so e pele le fila ngalo ke riso. Ma e te tonu foi mana tu la le pele umaso o ia Yesu. Ia. E lei foi se foi baile tua. Ai matau le foi tatou wa ai e ia tangata foi fapitoa. E pe ona ia foi ia tamale o Peteruia. E foi la Ioane ia. Awa te le foi o tulanga Ioane te le falango lango le fatafata o Yesu. A foi la tulanga foi lo ni tonu mani upoela o apostolo. Ia ona turi le osto ina stamo Ioane. Ele olia. E turi o ia Yesu. Wa ilo le leia e kolosa tele a Ioane. Ia Yesu. Mai e tu o e peia o peia stamo Ioane pe e fai mai fe awana o ia Yesu. Ona e mafana le leile le loto o Ioane na ia Yesu. Ia ai peila tama ia tua i le tulanga o Ioane. O Ioane e se mai tu singa wa peie o le au e fa ia vengeria le ta tu te va ia tua i le fenga faulale. La mai. Ma tayo ma reko luka ma Ioane. Ai peie e se mai tama lo Ioane. Mata fo ia i ma va ai fo ia i fa ma fau. E pe volele e mane tua ese mai la Ioane il tolu lea. Moni o le au synoptics se pe o le taure. O le fai ngoina i o le awaria. O sinopi lau sinopi. E pe la leta te vava ia tu au atala no ia mateo o le il tupu. Atala nofo ia maneko. I o le au auna. Tala no luka o le atali o le tangata. Ai o mai ia Ioane. Mo sui Ioane. O mai Ioane fa mai Ioane. The Son of God. Ina wata tala tu si mo mole evanglia Ioane fa pe mo Ioane. Fa utai tu si ali mo Ioane. Mea mai ese foi tu singa Ioane ia. O ana tu singa ma na manatu me uma e pe e tele a Ioane ile tu fale nganga na te mai le tu le o Yesu. O le tu si lana Ioane tu sa o lana mau o Yesu fa ola. O Yesu o le ola. O lana tu sina o la tu si fo i tangata ke visiano uma tangata fatua tua tangata fatua tua la pe ave ele tu si Ioane e pe la on tava ia tu le meta upule le la ta la ina le ia fiafi la sunga le taita ia ona fa pedles tala ia au mai so fina ngalo la le tau fa tala i tu la pe ona ia se tau fa ia ai ta te le ia tu le tala tala o le tu si le ele fa lo fa tai amen fa tai mol fa so after foi mole tanto o tu amen tai foi le stalaina o le tanto mo ta up amen ai se pelanga e tala mai ia le tusi ia tanga tale o Ioane ila na tusi o fa evangelia ia le ri ia o le tai mila fato a bala wina i Ioane ia a ola na tusi le ta te tala no ai li fiafi ia o le taimi o lenga lue Ioane. Ia. Ia le ri. O tele ia. Ia pupo ngā o whea ngai male. Pa Ioane. Male apostolo. Wa tusi apostolo Ioane. Ia le ri. Ai pe i tasiale tustala. Tustale o Ioane ale tusi evangelia. Ia. Tusia e tolu o tusi apostolo. Ia malan tusi mole le tusi falinga. Ai se foi la Ioane il baptiso. Mali. E leila se tusi Ioane il baptiso. Ia le ri. Ia nga le tamo Ioane maleko. Ia le tusi mai le mareko. Ia le tu. O so se tusi ma ne foi le tala. Ko le atonu le mafuanga. Ia le anga e se le tusi lana tusi mai o le evangelia. Ia. Tusi o le amaingo le tala ia Yesu. Ai pe ese la ia mafofongo Ioane ma le mafuanga. Na lai ona tusi mai i tusi apostolo. Pe la na iai. E so se tusi soalo. E ia mo meo vaenga e se fulu o le nalalanga i na ai lea tusi, ma lea tusi e whailo ma ia i tātou. Ia le ri. E tau ia nao ni nai vaenga ia se lua. Ia le ri. Ia e tau tala i fo ia le history o le tangata leo Ioane ilana tusi le i tusi apostolo. Ia le ri. O le purpose po le whaapo ngai po le mafuaanga na tusi mai ai le tusi mua lea a Ioane wha apostolo. Ina ia wha maonia le wha ese ina
ia o le lotu po le talitonunga fo ilea o le Gnostic. Ia na whaana nau mai le liliu ese ina mai o le lotu iuteia. Ia matalitonunga whaapau. Ia le iai le vaenga le paganism. Ma le Gnosticism. E tusala o le toa lua lea. Le anga makua sili ama whaaso e sa i kaimi ia o Ioane. Kuso o talitonunga ma groups ia e tā ua foi o whamai o spiritual movement. O movement la lea le toa lua lea. Le anga mafuai o na tusi mai Ioane. Tau lia o le tusi a Ioane la vea maisi ale a apostolo. E le vea Ioane i tusi o lai ave i kerisiano e pelu. Amen. Ia e iai mo me o tusi fai fe au. E iai foi tusi ave i kerisiano kalesia kerisiano. Te yo o mai ala ia le tusi whalinga. A te lau tusi lea le iai ia tusi a e pelu o ia kopo mua le. Mua le lua e pelu, tasi lua tō lua Ioane. Ia martusia whaalinga. E ta ua lea o lei ame i ta ngata kerisiano e pelu. Lona winga la. O lea tusi maia ia Ioane. I ta ngata kerisiano e pelu. Amen. Ai o le klupu ia po mumenti e lua. Lea sa tele le whaaso i sa i teipi ia Ioane. O le Gnosticism, ia ma le Paganism, o le Paganism. Amen. Kusor ko lua lea. Le foi lava mai ei Paulo. Kusi mai e kalesia le ei Cornito, e tutupu foi tono le kalesia Cornito, tono le maftanga le ei Efeso. Ia ma oi ia Tito ma Filemoni oi Tito ngā Tito o le wale i mai sa tele ina whaato i sa lea la langa lenga mafua na mai le tusi ono lea ma tau lio le tātou o le tusi lea mua Ioane pe i ona whaasa bali e le tātou sa bali o Iesu o le malama amen. O le whapongai la mafuanga ngā laina mai le tusi. Inga ia ape ese mabai ese ia talitonunga ia mai tono matanga. Amen. Longa lua. Ina ia po ai le au whaatua tua. E whaata tau le sootanga male atua. O le auso ia po le lalulangi male angasala. Ia wha malosi le auso. Tau tua nama au tau. Ia le vaenga lea. Langa ese no la tau talitonunga. Se umana abatu leo talitonunga le tō lua lea. Ia lona tō lua mafuanga na laina mai le tusi. Ina ia whailo mai. O le malama monia. O le malama mai le atua lea. E hao fia ai le so tanga vāvāle lata. Maia. Tanga o le talitonunga. Ale vaenga leo le Gnosticism. O le lātou poto ma le lātou knowledge. Po le lātou malama e sili atu le malama o le atua. So, o le talitonunga la le tau mawhai i Ioane. Awane i ofi mai ma manu malo i le au kerisiano e pelu. O le tua inga malama ma le poto lea. Pai mai ua wha moe le lātou poto, wha moe le lātou malama. Amen. Ai wale iso lātou wha moe matalitonu i le malama o Iesu o ia o le malama. O le sabani le tau moli mai le tusi tātou te mata atu iai. O sau le tātou tusi, ua tātou loa le leife au le moli mai. E lau tātou loa le mafuanga ina ia mawhai o na babai ese banga lea. Malesi me awane i pau i aile au kerisiano e pepe. Awane i fall i ai talitonunga lea, ai talitonu pea o Iesu o ia o le malama. O le whiaula le tau moni mai e le tusi po le sambali momua a whai tātou te iloa moni a le atua, ma tātou mafuta mai o lona wingala,
tātou te le alo lofa la le lalulangi, ai tātou sa mavali le malamalama o Keriso. Amen. Te lo foi e te le se awa onga so alo le vai tau ni tātou te le. Moni love. Amen. Ua tau au ina manu malo le malamalama le a vai le lalulangi. Ai tia I le malamalama o Yesu Keriso. Ele tu. Ai au ngā le toi au mai le tusila wa le sa ave I tangata Kerisiano e pelu. Alona application malona whata ua le lafo mai a tātou e whau wai o tātou tangata. Mati matai le tātou penga toi a fua se tai au fau te a whai tātou te vāwai au o le malapapala le mea. O le tātou te sāba vali le malamalama o le lalulangi. E tia I Yesu Keriso oi o le malamalama. O le vaenga lona lua. A whai tusa ma le sā vali po le whiau. A whai e tū maure tangata talitonu I le o langa Kerisiano. O le a le o lana o ia I leanga sala. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia po sina tala tu leo le history o le tātou tusi. Amen. Ma talitonunga ia e lua. O le ua whaima pasasa I tonu o le mātanga soa. Amen. Ia malo whaaloalo, whaataisoan. Taylor sunga al whaiaonga. Iele tua. Manino, it's very clear and understand. Lau whaama mai o vaenga ia e pe ona ia tusi ana ai o te leo te lei. Leo a ta a matainon tala vaenga ia sa o le māmalama. Ai peila lela ua watua ngai vaenga ia pe e wha ngai vaenga. E mawhaiuna wha a ngai ia tapo kalama ne pia piula. Hallelujah. O te samani bani a kwa e kua soa. Nai vaenga ia e wha urale o te umai mai tono na ta upu atolea. O vaenga mua. Walk in the light. Ia. E wha palang e pule vaenga le a. Lango mai e no kunga sa koe. Vai mangaku. Ia. Saba vali I le māmalama. Ia. Nai mua mai I le mua. Ia whai upe ono. Mo whai upe ono. Ia. Sa vali le māmalama. Nā whai amai mātai o lima whai pesufa. O tau o le māmalama. O le larolangi o tau. Hallelujah. Ma tole whai tala Yesu o tau le māsima o le larolangi. O I whole le whai puna sufa. Nā te maua. Ia na whai taule iai. Ma Yesu o le māmalama tātou. Pe whai whatua o tala le laurale. E se māmalama le tala no mai lale. Ia. Sorry. Ia Ioane, aurang. Ia. O le māmalama le tala no mai. O le māmalama le o Yesu. Le tala no mai e Ioane. O le vaenga lona lua, ale whaamale mole, vaenga lona lua. Ia whaai loa tātou anga sala. Admit you are a sinner. Admit a ua ua tangata sala, whaai loa ua ua tangata sala. E te mou mai vai mua. Au mua vai upu e valu tau leiba. Nā tano ma whai a kopo. Foi upo e tolu, Iakopo e tolu, foi upo mua, foi upo e lua nai, e whamai Iakopo. Fia whai Yesu, taimina a tango le whaitau. O le vaenga lona tolu, o le ustai I le whina ngalo le atua, obey God's will. O le vaenga lona wha ulale, o le wha o ao Ia Yesu, wha o ao Ia Yesu Keriso, e te mou mai I le mua, lua, ma le ono, Christ like. Ia e whai tau foi le tusi nā mātei o e lima whai upo e furu maritolu. Nā e sa mai Yesu o tau o le masima. Nā lai sau I nale. Whai mai wha o Ia Yesu. Rono winga o le e pe o na yeita le tamata upu lea. O le ua mai ina I vaenga nā ulale wha amale mole wha. E ma whai tata noi le wai sau noi tūlanga o le māmalama le nā. O le māmalama le sau I o ne wha loa mai no wha ilo mai I tangata. Ona o le popolenga le apostol ma le toina, o tai tonunga ia I tutonu I, e pe ona e sau nou lale, moni au. A ma ai ma tatu wawa I o le whai te tenga ma le polenga na o le apostolo, ina ia awane I sava vali tangata, I le pou liuri, a ia sava vali I le māmalama. Ina umauti noa, o ngā ruenga ia ngā ioi mai ai fo I satani, mai tūlanga e sau e whaa, sa la vei ai le tangata I lana savalinga, I le māmalama o le whina ngalo le atu le tatu te iai. A leo tau mawhai mai fo I le ti apolo ia. I ona tūlanga I pei ona iai ia tūlanga o le lalolangi ne tātou te iai. Leo o whaatas ia le māmalama ma le pōngi sai temi nei. A o le tau mawhainga fo sa onga fo I le mo tātou. I nei I tātou I lole lei. O le upu o le atu e rei ase si me mwhai wha māmalama I tātou la.
o le fionga le tua o le sulu per mai tavita o le sulu yo tatou vai ma le malama ila malama yala yo tatou wala ina ia fa susulu fa malama awa ale ai le malama le o ai le malama o Yesu o malama e mana o mia le tatou so se me pong sa e mana o mia ula le nei malama e pe fo on fa ta o tele tono falo le malman fa ta pa e fa ta o e ia le la mepa o la mepa tu ngala mepa fia ona ia matua susulu le malama le awa lama ni se vai panoi le o ia le malama le ina ia suluia ma maua atoa e le malama le ia tala uma mai tu uma le fale o tala no ia tatou i tu langa tatou ina ia awana ia se ava no le pouli mal ponsa ia mafai le ava no le upo le atua po Yesu ona fa sulu fa malama ina o tatou wala ponsa ma mea mata le fio mai fo Yesu le lalo langi le nei o lai pouli ponsa le lalo e fio mai Yesu ai te ena mai wa fio mai o ia ai te ena e tangata lona nu te ena le malama ale tau fa Yesu e fa pula atu le malama le ona ua sila mai ile sa vali le sa vali e oni tangata wa amata on sa vali le pong sa mal pong e pe sa fa tua la le tu sa mata le tate fai mo pe no ya na la le ono le tulanga le wa mai ele tanto Ioane le taua le to tono le kalesia a mai se foi ia mantaulia o le taimi le fai fe au ia Ioane e Efeso moni le tusi mai ia na tusi o le ala ave i tangata tali tonu po tangata Kerisiano e pelu ona o le iai tali tonu nga te tele ia e lua o le fai mafa lave i le olanga Kerisiano le au e pelu o le tali tonu nga le o le vaenga le nos disease o le lato tali tonu nga e ave pe lala tele le lato fa'atuatuanga i le malamalama knowledge ma fai mai ai o le fa'aolatanga na sau i le fanguina o le malamalama ma taulia foi le fo ia le theory foi le o le Big Bang pela i ai lato talitonunga e whanau mai i le malamalama pa mai la o le lato sio manga pa ia o le tas fa mai le o lato talitonunga ale vaenga le o le nosa disease o ila toa e ona le malamalama e le se sili atu mo le lato malamalama si o le whapita uli le lenga mai le tusi Ioane ina ia awane i lala le Kerisiano e pelu i le talitonunga lea o le malamalama o le knowledge e mawai le lato tusa lato te whaatua amen mele fa mai lato te enai le whaamamafa le kalesia i le whaatua ia Yesu Keriso ma sakala meta e kalesia ma te rio sakala meta le kalesia o le papa o yo le lau le whaamanatunga ma le whaipoiponga so le lai te e le vaenga lea ale nosa disease la tau te le tali tonu iai ti o le whawhita uli la le lenga mai tusi inga ia whai ma wha ma losi inga ia awange i o i tali tonu ngale ai ti ai Yesu Keriso o ia o le malamalama amen o le tali tonu nga alvanga le o le peia disease o le backdinism o se whaalapa tonga whamai o le spiritual moment e tali tonu i whaatamilu minu sanga whale natura e lala tau tali tonunga o le lalolangi o se nofoanga e oli ma ola sa o loto ai le o le anga sala ia ma le mawhatianga o le lisia la tau tali tonunga e tali tonu te le tu panga i whanua whainga whaapau ma whaafai ma taulaitu whainga whaataulaitu ti o le popolenga le apostolo
ina ia awa nei sao mai tonu o le kalesia awa fo ina affect ai le talitonunga le keusiano vanga lona lima na tula i mai vanga lea i tusana o le lato taimi na tula i mai fa mai o le lato o wa keusiano pre-Christian i Europa le la i talitonunga la eu foi lá tai no tato o tasi foi lá le tato te popole ai dango le sawa le fili le sawa ma sawa fa a brain wash tato masalo tato mata inga ia awan tato lo le mala malama o Yesu Keriso a fa pongi sa ina i tato o te fia vai atu sa tala i o le mele na iai talu le amatanga na mātou whaalongo iai, na mātou wāba ai iai o mātou mata, ua mātou mata ai, na tango fōi o mātou lima, ia le loko o le ola. O le tara no mai o anei o i lungo o le maungo whiliwa ina. Amen. Amen. Te kena glory lenga iai Yesu Keriso i lungo o le maungo whiliwa ina. Lenga o Petelu, Jakopo, ma Ioane. Mataulia o le tala o le evangelia o mea ta o tala. O Episos o mo me o tusi. To le ala tusi ia ilanga tusi e au mai le au kerisiano. So le, senga mātou mata ia i le mamalu lea. Nga mātou whalongo le leia si ufonga o le atua whapea mai. Tole, o lo uatali tele lea i o tau whalongo ia ante ia. Amen. Mataulia foi le na tu mai Elia o Mose ma Yesu so nga mata le leile to tolu le i lungo le maunga whiliwa ina i le pupula le nga pupula le fa mai na senga matou baba ai tena matou tango iai na matou whalongo iai o matou taringa o Yesu le o ia ole malama leo te tala noa atu ai. Au kerisiano e pen. O mai lea, o le lua, na whaalia mai fo i le ola, na mātou wa ai atu, mātou te moli mau fo i ai, ma ua mātou ta watu i ate o tau le ola e whaababau, o le nā saili tamā, a ua whaari mai ate i mātou. O se avanoa makua, le ua makua moli mau, Ioane. Amen. Ke lo o lau mori mau, mo le tātou mori mau. Ia whao lei nai, sia nganga. Mana ia le mori mau. Lenga te tele tama ia tū ka whakafore. O le la e fight, le e afo e whai le taua. I tali tonunga te tele ia lua. Ia ma le tau ma whai atu a Ioane. E wha mala malama le Yesu lea. O ia le malama. E ta tau na tātou sāba bali i le malama. Ia Yesu. Amen. Ia, watu ia paisau. Hallelujah. Mana ia viela tua le sukan fa ia o viela tua fa tai mo le fa so mata kofi e pe o le te sau no le moni le so no nga mana ia mo tanga tala e moli mau na ba ai tino ai Yes. na pa ia la ngale mai la tango ia sama mau all vai al melo wa ai tu li le vai sanga pe hola tau le vai tu un fa talo fa ia toi awa foi lo vai sa ai la ngale fa mai na ba ai te milia le fili wa inga ma le sui mai le pe o nale tau tale pe na sa no le matango fiol me le la tau ma fai le apostolo porto ina e fai lo atu i te ngata ke visiano so le se o le ola le te ngata le moli mau sa o le moli mau ola le mele o le moli mau ola le te ngā moli mau le se na matou vava ai ka longo matou tango ma puta fatasi mai me umai la ue tu umai Ioane tau tala ia Ioane moli mau ia Ioane limane na tango ia Ioi. matane na va ia le ala fawal fa felo ia tangata le Amen. na felo ia na kisi ia fawal tangata le o ai tangata le tangata le o le mama o Yesu Keriso
e pe on so na su te vi ele tua fa te la le mo fa so ta lai no fo tam tau o le vai nga lua le la ta i la le fa mo le pe so ele yo le vai boli mau te ya fo i la le mele no one way i nu Israel o Jordan mai kopito le la usau fai la boli mau nga matua yo mata ye moni masavali vali ia moni ia tango ia ia mama fusi ia vai o boli e ona la langa silia tu ona le tau tinonga o le nga savali ia le o mai le sasa pa o pipili o matai oso i lalo i vai i petesa ai le vai petesa so nga fai asi pipili ai be vai langa oso e fa fela nga oso la bia le tu mai la ele tua malo ma ele sunga ele le ia la wal mele tau le so nga ngana i vai nga ia wata ole o tau talata nga tasau ia na o ia tango ni mena tau talatu lo so ala ni tango ia o tu spa ia mal fatto tua le tau talata ia ma tau lio tamalia o tamale o yo ame o le wingo no nai lo ngai ngo da no fale tua o ela ma no fa ba ua yo da no fale tua di ia e ona tusi e mo mio i piso da ua tuspa o mo mio tusi o tusi o la natala e baba ai o ila melenga tupu o te mo le vangaria e la maftanga mai Yesu ke riso le la usa o i fai le tusi e mo fai a fo no fai le tusi o i petra ma wa nana o ia wa lenga ta oto ai lu Aleluia. Ia tua mana ia tapa foi le so. E sau mai le nu o pet seita. Pet seita. Ia. Tua o ia fanga malu so vai. Aleluia. Amen. E tiro ia nickname o kamai. Ia nickname. Ia moni la. Ia la mo fai tiri foi tam. Io. Ola po nek. Ia. Tangata fai tiri. Tio. E ma ia le kalango mai ai on. O nona. Na tupu i oile mai sele na i lungo le te glory se kena glory na makua esele va ai ai one amen ne ala tala mai lana uai tusi le fa mai na ka ubiol mata o mua lea o Yesu Keriso o ia o le mala mata o poelua ba solo toile mata o tolu mata o fa esele e pres mai o Yesu Keriso se o mta po lima ai langa le tate o le sabali le mala viele malo fa dei lo sunga viele tu iele ana ia ta fa so le ia fia fie tu sai mare a fio ngale tua ia e mai se fo le tau tale ina me fa ma mainga o vaenga ia wa e te tau fo ina fa ma ma le la ia nei te i fo ile wa mixi le fa fo ma anga ma ni te fo ia wa te tonala ma mo e se Joane Baptiso e se Joane le fa evangelia ia o Joane le Baptiso na so short time so istam ia tau fa tau mu nga venga le na ia la ta te va ia le unga sa ia ma lo fa te le sunga fa ia la betala le ma ko le o tamba le o Joane pa antelea o so mua ia a Joane Baptiso amen o Joane fo ila Baptiso nga mua tango fa'ailo Ioane le ia Yesu. Amen. Amen. Pusana o le Timoteo le a Ioane Baptist. Amen. Praise the Lord. Amen. Oi, o Ioane le atali o septeio. Ia masiona uso o Jacopo na vavelana. Na fa o matia herota le. Yes, kamo Jacopo. Amen. Ia le tua malo mo fa ma mengo vai ngai le sunga fema. Haftai. Ia manatu le la ta o tu i le vai ngai lua ia ta sa ka le vali fa ai loa ta to wa sala ia oio nai mo mai le fa lo ta to wa sala lo no winga na pe e fa lo mai le fa u po valu mo fa u po valu mai pa nai fa mai fa u puna ia e a fa ta to ki fa pe le ta to wa sala wa se ta to ia ta to e leo te tonu la ia tātou le upumoni. Ai a whai tātou te whaali a tātou o sala. E wha mahoni o ia ma le ami o tonu e wha mangara. Amen. Mana ia i o le tangata fo i lea e sala mō.
yang salan fa pele confess lo le ile tua el foi ta ulang sala ile tanga male tanga wa ile fi fa mang lo sang sala ulang ta uya yesu ese fai ngofi is very simple na ta wa fa pa u yo tu wai ma tu sa pete foi fo ma fa to ese yesu fa mo le pom la tangi ma fa pe tu yesu fa mangalo ete ilo o it's very simple le wala tau nai fato ese mai confess fa ali atu ile tu o le tanga sa wa pe fo ye vai te mi la le va tu fo lo fa fo nga samo e pe vono tal tu fo io ma tu ai ya wa e fa ana tala tu ai na ta fo ye to tu di la lo tau lang sala o sala ye men o fa ye sa o sorry pi fa pena ma teoria ya na mai do le fo yo fa sala nga wa tu la sala ya e lau la vai nga ngai se fu fa se fu la bona na la wi piu vai nga na le ala in fa tu il mato fo i tu ai a pe tai o le mele mana o ye tu si mai ya kopo le toi ino ya kopo ina ia fa ali ya tatu masala o le masala e fa ali lilo ya tatu te loa ele o ile tu langa i telefia ba ai ta fa ali lilo sa masala aulan ale tulanga yo faalia yo tatu ang sala o le faalia yo tatu ang sala faalia tau o ye tau ye tu yes pe so ni la le ba amen tonta ye tonta mana ye che o tu ye ai nei ba nga cha o le lu mal pe o ya o lo sambali ya pe ki sambali le mala ba ye yesu le fa mai el fa upue e fa ina ia ato ai lo fia amen praise amen a esa vale le pongisa ia ngale ku ia lo vai amen e sulu ta ton sulu wa po le pongisa amen asa vale fo ile mala fo ile fa mai ele tala tu spai a wole mita le tanga ta poto ilona poto o fole vita le tangata malosi ilona malos amen alma na ia yo le tanto sama bali le mala malapo yesu keriso e fa tupu ai na ilo fia mo le tanto amen o langa no na luole te mo mai il fai po fitu o le toto fo yo yesu keriso e lo ma pu angale ala inga tanto sama bali le mala malapo yesu keriso amen o le toto le mawhai ai ona sila mai ta mai a te tātou. Amen. Ona wa mea i tātou matangata ua ta ua mi o tonuina. Ona le toto, o le mānai ai le tātou sa mabali le mala o Yesu Keriso. E whaatupu i nai lo tātou fia. Ai le whaatupu i nai lo tātou watutu bali. Amen. Lua, o le tātou sa bali le mala o Yesu Keriso. Ona wa uma ona ta wa mi o tonuina i tanto i le toto leo Yesu Keriso e mama ngalo ai i tanto amen tanto mai lola pe ona yai il vaenga le lona lua o le mana i o le tanto sa babali yai i le mala o Keriso e mala mai lo ma fau e te ilo ai ona fai le fa mangalo amen le fa mai foi puiva foi puiva mai fa mele ai a fai tātou te whaali a tātou ngā sala e wha maoni o ia ma le ami o tonu e wha mangalo ai a tātou ngā sala ma wha mamā mai ai tātou e alo le wha mangalo i tātou e Yesu e le atua leanga leo mamā tātou le toto amen leanga o le toto Yesu Keriso ngā paule o le toto e ma whai o na wha mamā ina ai a tātou ngā sala amen. Ale tula fono la le mai fa mangalo. Amen. Ele ma fai ona fa mangalo lis. Oso, ele ma fai la ele atua ona fa mangalo i tatu. Amen. Yes. Amen. Ale fa adia i wai esele mai ngai i Ioane. E te po ile nganga le mai e Jacopo. Yeah, amen. Ele ma fai ona usau ma kwa pohangi me lilo loto ele ma fai ona pai tau ya so ano. Le ai. O le tu inga ngasa. O le tu inga mo meo fa le tonu o mo meo buru ngande. Wa fa le tonu. Ai o le hasa utala po ilele wa le tau tamali e fa fonga a so alo. O nga tupo ile o le to ta mai so alo. Le la wo
wa ti nga so lo usa so wal ila upu lenga pa ye po la tal amen o longo winga la wanga sala langa la wa ti nga le lo to so o le mela pa ye e a le fa mai fa ali to wanga sala o lo tala noa ya so wal sau fa se ta a fa wa ya sa tala wa le tau tamali i lo fa fonga ia le la fa to e se atu ia to e fa mangalo amen. Amen. O tu inga nga sala fo ile te loa sala lawa i lunga Facebook mal TikTok. O le nga sala langa e te faali ile tua. Amen. E ke ta ile tua o le tio la o e male tua. Amen. Amen. Dia le fa mai ia faali o tu nga sala faali ai faali ile tua ta ile tua. Amen. Wala nga o le tua te mafai o na fa mangalo ta ua. Amen. Ola ma ua ba ia nai puru nga bebe wale tau tamani po nai belait e ma faia ona te fasoa fa pe amen leo foi tono da alotu ba ia tu foi wa telele te tela no al fai fia wale si ki ato ia ke ia le wa ika ele ki fia io ele o lo al fai fia le mele te ita amen. O oela, e tawa nga e alu ke fato ese i o. Pa malia ku lau sunga fa penga, a fai fumo le lotu ngai, ia onga, ia ele belenga. Ia fa pe mai lole fai pia. Sorry. Ia saure ta ingus ta puki, ia mas ingus ka i kofe. O le tu ai nga sala le ma fai le tala noa mai ia kopo. O anga sala la i te ma fai am na lua fa soai. E te loa, ele ai se me a whai nai. Le anga sala la le talano mai on. Amen. O le tangata tali tonu i le atua, langa o le iaia, kama te tele ia e lua. Amen. Pa mai le lātou malamalama, o le lātou poto ma le lātou malamalama, ua whaatua i ai. Pa tali tonu i ai. Amen. Ai ti ai ia Yesu Keriso o ia o le malamalama. Amen. Le foto sa a fai la u fa la ina sa bali ma au na a te fo pa pa e to le fai o to e u mai lona la tele o to e fo ia i o le anga sa la na ele ma fai sesio na fa manga o lo wa sa o ala i no mo le tua le anga ele to sa Yesu Keriso e maliu lu ngor sa taulo ona o ata u anga sa amen anga sa la fo le o tanto o to e fa sa taulo Keriso i lumo tangata. O le anga sala lana, e ke am saula, tau sau i lumo le tua. Amen. E leo tala tonunga le tala no atua ia, e te alu ilesi, le, o le atua na te wha maangalo pai. Amen. O le fina ngalo le atua, ia e ngangana. Awa a ele tau, ele ma foi fo na wha maangalo. Amen. Ma fuanga foi lae, o le anga sala ele mfanu pa mangalo ina ele tua o lo le tala noa pa to ese lo uso amen a fai la lai te fa lilo a fa pea o tia rua male tunga maule mana le ai ta u le tua e le isi anga sala lai te masianga tia sala te le inu mo le tua a o le pito la au le nau mai ei le li o lo tala noa atu i ante ia amen ona fa mangalo le o ta ai awal foi se o nge ke o fai tu mai alanga mai peili le pu ia ta o lola o ma lo mato ai malai mo amen ia pose po ante tu sa male tanto pato so ia tu ora e pe e festilia tu la mai vai ngale po na sa no la o le ale nga sala ele fa mangaluina o le ale nga sala fa mangaluina o le voila pe wa o i vai nga ele o manino atu ni si vai nga to ne so fa mama vai nga e pe tai e pe ana sa no la o le loto fa mangalo mai tala Yesu lan talo a fai tu te le fa mangaluina tu tangata e le fa o le sala na te lo ya ele fa mangaluina ele tu ai pe tai na o le tu lava pena sa no le tai nei ia o le tulang a tato pe sa o la sa no ngora awa le tala na Yesu a fa pe na fa tu tanga to foi a fa pe te toro e ave lo tona
ai loi se mo ti ngai le na sau no ni ona ia le fa le man nei ai te mai se finga tau me ole su engole ole ala mo lalo ole saidi ngata ole finga ta iona ona tau saili le mo fa mo lalo sis des tangata e pe tau na ole toi lalo popo Oi toi lalo atelo ole mea na le atua ole fia ngol fina ngalo na le atua pe ava ai sila mai le atua me na sili na pati di mai lo atua pe fa fitai lo watali tai lo fina le sa no yai fa i se me o ti ngai na tu uso sermani te lo tapua Amen. Oka, si ya tu lo lima. Ta sa lo singo lima. Ele o kau. Ele min kau min ma kau ai. Pe si ya tu au lu mo le tu lo sa mo lo fa fonga. Me ole loto fa mangalo. Ma fa ali le stangata i lo uso le me o mafati ai se me o polonga ai le ia. Pe polonga le stangata e te alfa ai. Ya ole ase me no fa le tonu i pona sa no la ya ta ole ta ho lu mo le tua le ta sauni ave le vi ingelo na mai fa ma fa yesu e le ma fai ona saula to langa pe fai e te alu ma le loto fa banga wa te na to inga loto ye wi te fa ma o te isi to ina ma matua po ile fa pe tu lo wa sa mo ya o te le fa manga lo oi oka se ta lo lan ia pe so ni le vai ia langa le pe o fa banga Ole beta ua. Ia, ole mau, ole male tua. Ia le ari. Amen. Wai le foi spai ka o manga lo. Le fai. Pa ole me ta fato ese ole vea. Ole fa manga lo ia. Ia le tua. Ole me ta foi o nga le tua. Amen. Oh, praise the Lord. Wai foi le o tu nga ngana la le tau. Pe o tal tonu nga le mai fai po e ban. Fai tanto te fa pe le san tanto wanga sa. Was se ai tanto. Ya tanto. Ele o tonu ya tanto le upumoni sele langa le wa mai le wa li ia fa fiango tonu ne pa mai ia for tel tonu nga ali va nga le no na lua ya e fa mai o le lalo langi le tanto te ia se o le lalo langi ang pe le tu tanto ke o li ro tu ia Amen. Ele siang asal, apa kat ko ngala lenga mai fai. Ya. Ele sia e fai siang asal, ele siang asal. Nga le ola sa loto ola fia. Amen. Ia ma fai ele ngai malanga, le la fai mai ai le talan. La nga o tali tonunga, ale baenga le. Baenga le. Peknimism. Le fai mai, ele siang asal. Ai ola I mo mio nga duenga fa tau la itu. Amen. Me lefa mai la o la langi ta tau te ola fia ai. Ai leise se fai siang sala la lang tole. Amen. Pa venga le fa yo le ola la langi ang sa. Amen. Lefa mai ya fa fitu se funga fitu ona pa unga me tonu le fa mangalo. Wai lefa mai le fa mangalo. Ai fa fitu no pa ule a me tonu les. Ai fa fitu se funga fitu nga le fa mangalo. Ola, wo ova maso le tau sanga. Ova maso. Amen. Ova maso le tau sanga. Oni sa. La fai mai. Ono o tari tonunga te tele I e lua. Amen. Lea wa amatai. Ona mai le tusi. Aisha, ono o tari tonunga le fai mai. Se o lalo langi le tatou te iei. O lalo langi o whapa iei. Ina whapa iei le atua. E leise se toi whai sianga sala o matua. Ola taulo. Amen. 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 O le mea wale leia o whai mai. Ale whai mai e whalinga. Amen. A whai wai paia. Ola paia pe tato. A whai wale paia. Amen. Awa te pole. Paua o lana whiriwhiringa ia. Amen. Enjoy sin. Awa o lana whiriwhiringa ma lana teletonunga. Langa o leia I teletonunga ia I tonu me. O le fe ngai male kale sia le fai fia awai le apostol. Amen. Amen. Ia peisa wa popo so. Ia le na ula le malo mo fa so mo fa mo I fo mai ngana.
Wai pe ona tatala no ai ole le roto fa mangalo ia o ale si fo I watu sa mo I lau fa fonga anga I le wala au le tua ia ia se loto fa mangalo e mawhai ona fa mangalo ia o ina te fa mangalo ina o le au o le toto Yesu na mawhai na fa mamai na I tātou ma fa mangalo ina tātou wang sala ma tātou fe la ta iai so oi le uso pe o le tala o fe peru na o mwen fa la tala te na mai tātou ono le toto Yesu oi le toto ia le toto na fa la tala te o sa va ma oi le ta oi va ma o sa fa le tonu ia te oi e pe von sa no te ni oi ni fa le tonu o ita iai o mwen fa la tala te na mai ia le mana o le toto Yesu lo tātou fa ia o le vaenga ulale masalo vaenga le fa o le fa o ia ke viso Yesu fa o ia ke viso Yesu na te mo mai mo lua ma le ono na sa wai foi mai foi matai o pe o puna Yesu ia o le masimo le langi o tou o no winga na tau te tala mai vaenga na e te tau on tatu fa o I meia o mori mau mai to ina Ioane ina ia tatu ron fa o I meia le na mauti noa la na vai na mauti noa wa mata ia tangata lea na faia mea te tele na va ai lo na mamanu na va ai le mena sao na faia Yesu na muri o na tulanga ao na ia faia mea uma au mata ia no o ia la na lato vai na mata tango ia o mea la le tau foi apostolo e mori mai ina ia fa o ia tangata fa tu uma tangata talitonu tangata talitonu ina ia fa o ia tai fa o tangata le Yesu Christ like pe se o fa o ia Yesu ina ia tatu faia mea uma e pe ona faia Yesu o le tau moli mai na Ioane o vaenga ia ina ia fa o au pe istangata ia wa tau fai volele e fa o mea lai fai istangata ata vai vole sau Michael Jones ia vai Michael Jackson Michael Jackson o tau ia te ba ai o I le alu o tau miti ma tupuranga ulan wa tau mo foi ia ole la udu la toua e pa mali eu tau fai fa o ia I na vai mai pe na tau angi atu po kalama nei e fa o ia Yesu e te fa fe ia Yesu fa ia mionga fa Yesu wa mionga sau Yesu fa mai ia tatou le o atu langa o mionga le tau fa mai ma fa I ro mai Ioane ia te tatou I tusa ma tu langa Yesu na ia le langi nei o le loto maulalo o le loto fa mangalo o le alofa o le fesoa soani le istangata fa pena o le fina ngalo na Yesu le mori o mai le to ino Ioane ina ia fa I ro mai te tatou aua tatou te fa tai fu istangata o le mea na tangata na sau mai o la na mea elete me faina e toe mau ai fa tai le tangata I te iloa e te mau ai le ola e te mau ai le malos e te mau ai le ola e fa mau o ile tau mori atu le taupu ma fa fai tau ia mata na toi o Yesu o le malama ina ia fa pe tatu fa o ia te viso Yesu o ia o le ato anga o ia pe sau so ani ula le fa o le mole Foi o boi pia ngai kaki. O le fai puna e lua te I le ono. Oi. Toi anga I lunga ia taula na lalo ta. Wa ngai pi ka ba mai lava. Na fa alia mai fo I le ola. Ia. Na matou va I atu, matou te mori mau fo iai. Wa ua matou ta watu ia te o tou le ola e fa va. O le na sa I le tama. A ua fa alia mai ia te I matou. Amen. Amen. Ya. Ia pe ole ta'awa onga. Ya. Ta'awa onga. Ia ole na tātou te sā mabali le malama. Yeso. Pei lau na mai le tātou tusi. Awa le tusi le mua Ioane. O lo tala noa mai ai o Yesu o le malama. Pei lau na utau atu ai fo ia tali tonunga ti tele ia. Lea lainga fa pe mai ai Ioane. Tau fai e aua tu te wha o le aua vanga lea o le nos disease ia ma le peia disease ona o tali tonunga nei e wha moe e wha tua I lo lato malama lako knowledge ia ma le tali tonunga lea le peia disease ia o lea
e tali tonu tele i tū manga i whanua. Whainga whaapau. Ia ai maise mo meo ngā luenga whaafaa. A tau la aitu. Ai mata le i tali tonunga lea. A elua. O whea le mea te tau ona e awa au ina te wha au iei. E te wha au ia Yesu Keriso o ia o le malamalama. Amen. Amen. O ia o le ola. O ia wana wha amangalo ina i tātou. Amen. O lona toto. Amen. E te tali tonu le vaenga lea. E whaatua i lo lātou malamalama po le lātou knowledge. Amen. E whaapea mai ai. Lātou te ena ai le kālesia ia lātou ngānuenga whai. Amen. E le ngata o lo wha i le whaatua le anga o le kālesia. Whaatua ia Yesu Keriso. E tau ami o tonu ina ai i tātou. Le ngata i lea. O vaenga ia o me o sauninga i tonu o le kālesia o Sakalameta. O Sakalameta o le whaamantunga, ma le Sakalameta o le whaatoiponga. Lea whaila te te e iai, nai mata lai le, sorry. A whaila te te e le whaamanatunga, o lona winga i te te e iai Yesu Keriso na maliu, o toi soifua mai. Langa o le whaamanatunga e whaatatau iai Yesu. A whai fo ilala e te te e i le whai poiponga o lona winga fo ila e te mata atu. O le tua inga ngana la lea, ma le tua inga tali tonunga la lea, lea ua vama ai atu i vai tau ne. Amen. Ma tau lia o le whai poiponga o le whea ngai ngana tā pena i lea tua. Praise the Lord. Amen. A la fo i sau le whiri, whai mai e le tali tonu se whai poiponga. Amen. O le tua inga tali tonunga la le tātou te mata iai. Langa te taula o nai loa tonu le matai, tātou te wha o iai. Amen. Praise the Lord. Amen. Pe tātou te wha o le vaenga le tali tonu, i le poto ma le ata mai, to e le tali tonu le wha tua, to e le tali tonu le papisonga, to e le tali tonu le wha manatunga. Amen. Wa te le ala le lo mata. E le o ila e tau no savani e. Amen. Praise the Lord. Amen. Ma le tali tonunga le alvaenga o le Pagnanism. E tali tonu tele tūmanga e whanua whaapau. Amen. Amen. Longo winga e fia tele i tu ai ngā tali tonunga le i mea fia. Whaapau. E mata atu la. I ala se le ala le la. Savali ai. Amen. Tango lewa mai nei tali tonunga ia ma le tali tonunga o Yesu Keriso. O ia o le malamalama. Tali tonunga o le poto ma le malamalama. Ai tia i whaatua ma le tali tonu i whaamanatunga ma le tali tonu i whaipoiponga. Toe o le tali tonunga i mea whaatau la itu ma tū mahanga i whanua. E mata le iei. O whea lai whaiva o ngai etia. Amen. O te ola le tōnua lea, o te ola ia Yesu Keriso, po ke sambali o ia o le malamalama. Amen. Praise the Lord. Amen. Lango le taua le whai nei. Amen. Praise the Lord. Amen. O le tātou taua lea, o le whea ngai aso uma. Amen. Amen. O le sambali i le malamalama longo winga le tōnua lea. Tā te mata o mea whaapou yuli a le ome. Lea lai whai mai ei. E te savali lo i le malamalama. O lona winga wa e hita la i o i le pou yuli. Ai e savali le pou yuli. Wa e te ena la ni malamalama. Amen. Praise the Lord. Se o onga le mai a tātou le leia fiafi. Leanga ua tele tali tonunga. Amen. Iai foi tali tonunga le wo mai. Wa le tali tonu le tuspaia. Amen. Kusa wa mai vaenga ai le tali tonu mai le si whaaba. E foi tali tonunga o le tele o tātou ngā luenga e whai. O le awala le sa o le ola e whaaba mau. Pe iala o tali tonunga ia. Amen. Ani si foi tali tonunga. Ia wale tali tonu o Yesu Keriso o le halo o le atua. Amen.
o Yesu Keriso ia o le uso le siali. Ia o Yesu Keriso ia o le anko le sibai. Amen. O le tali le mai o se ma ngai o le mai ngole tusia yone. Le nga le fa ta tonu ia ta iona po ni tanto ke ia. Amen. Praise the Lord. E fai ia tanto feelinga. Le nga le fa mai mana tua le tala aya Paulo i o ia Tesalonia. Amen. Tesalonia o lo nga lue nei lava le mea lilo le amilea. Amen. Praise the Lord. Ba ai tanto i tanto si se. Amen. O le ala le mai i. O le mana ala lapo. Ba tele. Ma le ala ba pia. Amen. E fōlinga mai la e foi si ba tele o le ala le pōngisa. Danga o le tō dua le walilea. Ia ma Yesu le tu tawalipali le ala o le mala. Ai longa tātou te e leo le pōngisa po leo le pō liuli bai le anga le sisi. O mea le lalo langi le tala noa mai. Whaapongi sa ina i o tātou mawhau. Whaapongi sa ina i o tātou mata. Tā waso e loma tātou malama o tātou mata whaale nganga. Ata le o le fi. Amen. Le la pa pea tātou le tātou te sāwa vali le malama. Ai le o le tātou te o i pongi sa. Amen. E mo fonga le atu. Ai tātou tō tofu lo le lua. Amen. Sa vali ia Yesu Keriso molo na malama. Lele fai mai ai fai u. E tupu ai lo fia, tupu ai lo tā fia. Amen. E saunga le mu ai oe ma se kiu ai oe. Ai sea, langa wa uma na wha maina oe. Ma wha mangaloina i tā ua. I le toto Yesu Keriso. Amen. Amen. Le ngata foi lea. Ona e malama lo le aua. Usa wa malama lo mafau. Ile aikia ma le metotia e mawhai ai ona e wha mangalo i les. Amen. Amen. Langa le sawa le pō liuri a waki hali fua whako e se iei. E ka me kiki whako asau ngei a. Langa fia poko. Ola ola. O le aua la mua whai e oima. O le ka stepu mua. Amen. Tala noa. Patu ese. Amen. Ale talia la tangata le. Wa umona fai o mambala. Amen. Ale wata fai le wala. Amen. O mea te tele. Ele ma fai elisi o uso fa mangalu. O mea langa ta te tau. Confess ile atua. Amen. O le upo confess e sau mai le upo eleni o koinonia. Kononia. Por kononia. Ya a fata mo mantou ya. Aleluia. Olha. Ole fa ai loa. Ma le tau ile atua. Na te fa mangaloina i tau. Amen. Praise the Lord. Lango leta te o tu se yone. O Jacopo lango leta le no mai po ye ke fa pe. Ai. Ole foi kana no mai e Jacob. Ese foi ele me kutia. Le tala no mai e Jacob. Oro tala no mai i tamai. Hanga sala. Ke ia leo pa kulouso. Amen. Sorry. Foi ele koilo. Ko ua fai mai ua kosol pa. Ale ngapa. Al fai ngofia. Tu bali estoina. Praise the Lord. Amen. Ia fa malia tu foi. Fo yanga ta maiti whanau ia whātu ese atu ia te orua matua ia whaamangalo e tu e tala le tātou pā ia mai le mana Yesu. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia ato nganga sala ke loa ke masiasi ai ma whaalu mai nai o ai le si tūlanga oso mai lole ma le fili ma kua whaaleanga le lua mafta. O la ulo e tali tonunga mala wao. O lea, ta ua i lea tua. O lea tua na te wha mangalo. Amen. Langa o le mea taua pe ono taua. O le wha ailo i lea tua. O tātou si se manga sala. O ia e wha mangalo mai. E pei o lengo le tātou te o le tusia yona. Amen. Praise the Lord. Dati ia o ia Jacob. Se tātou wo o ia staimi ia.
Amen. Alela wa ye singa fa malam lambang. Ina ne te fo wa oso ya kopo a. Ya wa me te telele no ya wa han wa so nga tau. Ai ke ima yai. Ya. So maile au so e sauta ya o Facebook. Ya mas yasi lo le matau. A o tu langa fa pena. Tau sa o ile tu. O ia na te fa mangalo. Ma fa ngalo. Fa mangalo. O le tu mo pe fa mangalo ma fa ngalo. Amen. Amen. A o ka uso. E ke ia fo o e ko e punga mai a. Yo me a ro foi la lo ngai a so al yo moni. Hallelujah. Ia se so an dia tu le fa wa. Ia le tua ma lo fa stai lo sunga al te tai po kalama and per for Christ lo sunga ulale no foi to ma nei al fa so foi lo so son mai tu som le te tai no ta upu nei fia pi tu som le fiunga le tua e pe fo le ma nei no tu si singa io ne no le foi ta va tu ia ma to le wa ta o foi ta fa no ta po kalama nei fia pi ia tu sai ma ta upu ma ta no tu si le io ne no e a no tu si e moni sta mai tusia ayo ane ia mta upulea tatarno ai wa na se fu e pe olea e fai ua fa pe e fai pe se fu pe a fai tato te fa pe tato te le ia na sala wa tato fai o ia ma pepelo e le o te tonu ia te tato la na fionga le fu tatarno mai runga o ia i le fitu valui ba olo no winga e ta ua ile atua le mea lai te iloa e mafaki ai me te anga salai ai aua ona o tatou o tangata o e leisa mi tonu ia te tatou aula o tatou o tangata nga sala wa nga sala tangata uma ma ua le o le bi inga i le tua mai le tua ona o tatou tangata nga sala ai fa ftai le toto Yesu o Yesu tatou wa mi tonu e vinta wa mi tonu nei tatou ona o le toto Yesu Kristo e le ala se si na tangata na o mai le ami tonu le nei tatu ami tonu mai fina ngalo ato tona o Yesu ala tu singa yone le nga o le popo ia to mai to ina ele ngata e o mai itama o tau le lea e o mai tangata ma tu singa o mai yone tangata tonu o mai ina ia fa longo pone sa no lale mata ala i mea ia o mai le nga ma le ta o tu singa yone mo tato fo ni ia pepi ma mata upule o mata tala no ai ona e au ngā mō tatu taimi ni tatu te iai. Apalai mai a tatu, ne o tatu loa me o mai le laurangi. E lea na whamai o ane, e o tō manta alai, o mai anti keriso, tau talai o ane ia me uma, peo nei sau nou lare. O tō langa na rea popo i maro si mai apostolo i ane, ina ia tātou va ai to toa, ma tātou sawa vali le māmalama, e mawhaiona e māmalama i le ngai o i mai, o ia tarito nunga o tatou wa ia tu ai wa foli mai ma o ia ila la lolangi nei ina ia tatou awa tatou sava vali de mamalama tatou te leto e pongi sai por tala tu spai tu singa yone fai tatou se vali mamalama lea e le ma fai tatou te mamalama me uma i tatou wa ai o ila tatou o ila mamalama lea o ila asis mamalama ma ore por kalama nei po mare upo le tu ai pe ona tala no atu ai le nei foi meta upu le ai aso tatu mama lama le ai foi se tasi nei fa mama mai na ma fio mai le lolangi nei na te fa mama mai na i tatu lo tatu po isa ma le po liuli sai le lolangi nei umi tele na po liuli ai na wa fio mai le mama lama o Yesu na suru ya ile ia i tatu o tangata nu ese na suru ia i le māmalama, whāse la umu tuau sama o pōngi sā, i le vāo malaki ana ia mate yo, ai whawhitai ina ua o mai lea māmalama pio ni tala no ai o ane, ua o mai ua suru ia i so se tangata, ua suru ia i tātou uma, i le māmalama o lona whina ngalo, ina i tātou mata alam, tātou loa, tātou ia i teimi o le unga, i tātou loa i ngā yo i mai le whiri mare ti Apollo, e peo ni tātou ia i neiva i tau tātou te iai, ole so sonina le upo le atu le nei po e pe i sina fa toa la le fa o ina tam ta upo nei afia lo fa la ye le pa ta lo fa tu le sunga ona ia le sunga ya sione le asi ta lo fa tu ma lo pasta ye le
O lava whaftai mawhata mai la sunga te kai. Ka talo whats fōile. Pale tua o sui te tai. So ngai a vai o ma mawhiti. Pale tua ia tusi. Mawhata mai. Ia vi ele ni. Nai lole. Mawhata mai vi ele tua. Amen. Ia le li. Te tono lea mo whai fōle tā. Ia. Ma tanga fōle tā tala noanga lia. Amen. E pei o na tātou tala noa i lua. Tusi lea le apostolo Ioane. Tau lio o tu se mga lia so alo e tala no mai Ioane wa mai al fai ta mo mo fai ta po lima. E pi tala no mai al tamale ile vai. Moni la. Amen. Ia ale tala mai ta tum ta po lia fia ia le tala no mai ia Ioane ile mala malama. Amen. Amen. Ele o le mala malama la le ta to te a o Yesu ke viso o io le mala malama. Amen. Ia e mawhai e ona tātou sā mawale i le lalo langi o le pōng sā. Ia ongo ngā ioi ngā whili mana au. Amen. Amen. Ia e pe ona iai le tātou pana tua i lo loto. O le iai ia whawhita au ni le itstonu. Amen. Tali tonunga lea. Lea nā laina mafua o nā maile tusi. Ina ia whaamalo sia kerisiano e pelu. Kautua nama o tau o Yesu ke riso o ia o mana. Amen. Nanga na o tango iai, na o mata iai, na o whanongo si fonga. Amen. A mātou mafuta whatasi ma le tangata lea i le tonu ma le awha tau sanga. Amen. Praise the Lord. Amen. E leo ni tala la pa ole lea te tala noa atu ai. Le mea moni ma ua o mana mafoi ma o loa e tangata leo Yesu ke riso. Amen. Praise the Lord. Le lope na whai e Ioane. Lai vai e uia na tuua i tongo suau. Amen. Ia, amen. Le alawan whaasalanga na o iai. Alau te sapani ia Yesu ke riso i luna mana. Amen. Amen. Tele mea sa whapongi sa inai la ua ai mala sabat. Ai te tu maua ia Yesu ke riso i lona malama. Ia e whai e peono usamani. Pe ana utau. E whatu puina i lo fia. Amen. Amen. Le ngata foilea. E te saunga le mu. I lo usamani le malama o Yesu ke riso. O ala tau whainga mai ale polio. Ale ke to mai saunga le mu mai whambe. Vi iele li ia o le malama le pui ma leo aia. Amen. Praise the Lord. Amen. Ale ngata foilea. Lea wa e mautinoa mo tātou mautinoa. Tala mai ele tuspa ia. O Yesu ke riso lona toto. E mama ngalo ai tātou. E leo tali tonunga tele ia e lua le tātou tala no ai. Amen. Le toto Yesu ke riso. E mama ngalo ai tātou. Amen. Tiri a ia. O ngā matua malama le ala le tātou te sa vale ai. O naua. O tātou a vea Yesu ke riso o lona malama tātou te sa vale ai. Amen. Amen. Le la alata ina whaifo mai ngā venga. Amen. Wai loa wala te lata o naso. Amen. Ia ai whaafta ia Yesu ke riso mo lona malama. Ia me se foi le nganga pa ia lo so soan I lau sa walinga ma le tātou sa walinga. Ia Paulus fa popo atu no ano. Maro fa Ia ai le fa wina le tātou ma tāu pulnea fiafi po tātou por kalambe. Tai lau sunga fa ia o ngaulare ia le tua. E mana ia wai pe ole o mata ia na va ba yo ne mata ia yo ne fa lo mo yo ne taringa le foi na toi va ai pe o tala tu se faringa na toi va ai mata yo ne I le tangata le mama le no fo dungal ma no fo mai dungal ma ai sepi la na toi va ai yo ne fa mai la le le o tangata le no fo dungal ma le mama le sa dungal nei pa na ia sa mo ole por kalama na nei fiafi manatu fa mai te tonunga o le ngā le fionga le tua fa I long fa mama ia te tatou ina wa tatou lo tatou ia le tau fiafi tatou ia I le taimu tatou wa ia tu I ngā yo I mai e pe ona matala tala no atu e ala I le fionga le tua I le tusi le toe ina yoane fa I lo mai ati tatou I tatou matala ma tatou wa ai mata alia le ngā yo I mai ale fili ma le apolo
wa tele talitonunga e tau whaase, wa tele talitonunga e ave ese ina mai ailu talitonunga, ma lo whatua tua ale aunga tisi fo ia Ioane Misen tu singa, ma ai e tau fi maule mea na e a mata mai whalongo ai, awa ne to e ave ese ina e sisi, le mea na wa ia te oi, na e talitonu iai, o Yesu, o le alo o le atua, le tama le alo ma le anganga pa ia, ta whatolu o le atua, tala no ia Ioane te lo teni, le fo i tātou te iloa, wa whaai loa mai a te tātou ina i tātou loa, o na tātou sawa bali i ala o le atua, o ala māmalama, ina i whaai loa mai a te tātou, aua nei tātou sa whali tau tewa tewa, ma tātou tau tango, langa i lor whina ngalo na le atua mo i tātou sa moa, al whina ngalo le atua, ina ia tātou sa wali, o ai le māmalama, e ala na māmalama o tātou ala malau sikisira malau wa ai, le māwa ai, ona wa whaafio le tangata lea, a whaafio le tangata lea o le māmalama e tala noa mai ai Ioane pe o tātou tala noa i fwoi le rea fiafi, a whaafio le tangata lea o le māmalama i te tonu i ate oi lofi le ngalo, ona i loa lea, wa māmalama lau sila malau wa ai, i mea umalo a ngai mai ere whiri ma le ki Apollo i te mineu tātou iai, wa sa ma popu aso, o le ato iai fwoi steni, wa tātou iai le teni o le uma, o tātou wa iatu le ngai oi mai o mea le larolangi, tātou te iloa ai, wa whaase e ngō fia ai, tātou tatarunga ma le tātou whaatotua i a Yesu, ale winga le whiringano le tue le nei pō, ma le tusi mai al toi ino Ioane, ina ia tautua nāma i tātou, ina ia tātou sāwa vali i le māmalama, ma whaailoa tātou ngā sala, tātou o tangata ngā sala, ma ia tātou taritonu i whiringano le tua, ma ia tātou whaawao i a ke riso Yesu, e lea ia se atoa, ma se le leima se atoa, o le tangata lea e mwhaion tātou maua i ia mea uma, te a whai tātou te talia le māmalama lea o Yesu, ma tātou whaawao i a te ia. Ale nei a whiawhi, te tonu whai le loto ma le mawau whauri nei pō, ma wā se rua whai ma le whai a ma nei ma le teitai, e te tonu a whai lava o e whaawhonga, ma le mautinoa, ma le māmalama, i le whingalo le atua o e mana o mia, le tatalo le whaautanga Yesu mo oe, ina ia wha māmalama, ina mwhasuina le māmalama, i tonu i ato ina ia māmalama lau sa wala. Wala fo ia na wia mai i mātou ia, i mā ualo na no whatu ma le leilau lau. Wala le pōri uli ma le pōri sa leiloa se mea na iai, ai peitai. Ina ua talia le māmalama lea. Whai ngō whia ina na i whapea atu lava Yesu a whio mai lulatu. Ringa nā le o unanga e peo na a angiangi atu le upo le atua i le aso ma le aso, i le au whainga renga le atua ina ia tātou maua uma le ola e whaabau, na whaia masau nia le atua le ola whaabau, mo i tātou uma o e whaatua tua ma tai tonu i lona suafa, a o le afi na whai e whaapitoa lava mo sa tani mana au. A whawela te whia wha a o ao mai te talo le a masau nia le neia whiafi, e ma whai lava o nei. O awara whaia na mawia e ma uaia, te imi na ma mo mia i le tangata lea, ina ua, wale ai se tō o manga i so se me ti ngā, ma me o mai le soi fuanga ma le lorangi nei. Le ale au ngā le lorangi e mai maua le tātou wola. O tātou wola i tātou tu inatu i a te ia o le māmalama, o ia o le lofa tu noa, o ia na au mailo na toto ato atoa, e leo se toto se manu, e leo se toto se isi lala mea, a o le toto Yesu na au mai na i whapeo na whaama mai na i tātou, e ao lai ni tātou talia lea lava māmalama, na ato atoa i leola tātou tapenanga i leola e whaama vau. Ia, o le nei amanoa, ia lau tui nātu le sunga le whaia o nei, o le a whaia ia se te talo le whaoretanga Samoa, i le nei a fiafi, ia o le tātou whai o i le nei a fiafi, ma lau whaaloalo lava i le sunga lale whaitoa. Ia, tātou i fo man talo lava leo le whaoretanga. Ane, praise the Lord. Ia, mana ta lia Yesu ke riso e whai mani i ma whaola. Ia, tua whaola. Tātou sāma i eilei lona mālama. Amen, amen. Whaaftai tele ai Yesu i la upu. Whaaftai tele Yesu i la upu. Wa aulo ai. Wa oilo ai. Wa ua le tangata anga sala. Wa ua le tangata anga sala. Ai te tala atu lo uloto i a te oe Yesu. Ai te tala atu lo uloto i a te oe Yesu. Pai ai oe mo wali i mo whaola. Pai ai oe mo wali i mo whaola. Whaaftai Yesu i lo whaamanga loina o a wanga sala umana. Whaaftai Yesu i lo whaamanga loina o a wanga sala umana. Ma wei talia i nā iau.
we te lia ina ia e whai ma se tasi o lo au ai ngai le langi. fai ma se tasio au ai ngai le langi Ia vi ia lava o Yesu. ia vi ia o Yesu Amen ma amen. amen Tama wa si la fia le whai al titalo le whaotanga le ia fia. hallelujah Ia vea i o Yesu ke riso mo na li mo na hallelujah whaola. hallelujah Tu ina tu ia te Thank oe you, Lord. tama. Thank you, Jesus. I le mana lilo la wa Oe fio e le wha tua. mala mala mai na ia te ia. Whaia le tau. Lo le lei mo lo mata mo fia. Lau wha malo longa. Whaia tu ia te. Ma au wha manianga le mabae tama. Ia te. Oi foi se tasi o pai ele Oh, talo e toi wha Thank fo you, wai Father lua God. mafta. Thank you, Jesus. Anga le lei mai wha Ia oe le manianga tua, tama. Father God. Ia fo ia te oele vi ingo na o Yesu. Tai, Father, tai. Amen ma. Ia Amen. oe, Father God. Ia i vaenga e. Yes, Lord. Apena ona e whaia tama whaia fo i wha tuputupula ia e pea. Ia Amen. le tātou wha tuatua ma le teletonu. Yes, God. Ia mo le tātou wala sa ili ia te ia mua. Le tua. Ia whai taulau tuspa ia. O le whaitawina o le tuspa ia o le whetalai mai leo le anganga o le atua ia te oe. Amen. Amen. Te malama mai fo i le winga o la na fionga. Paua leo le tustala a whai le teimea tāte whaitawai. Ia le fo whatasi mai le tustala. Amen. Ia le wha malama ia i tātou le winga o ana fionga. Lua o le titalo, o lau titalo. Ma le mata talo. O le tala noa lea. I le atua po Yesu ke wisa nei talia ina le neia fiaf. Amen. Wa lava mala ongo ia te oe te mawhai o na whailo. Tau ia Yesu ke wisa e pe fone tātou tala noa le neia fiaf. Tau a ma whailoa ia te ia e ala le titalo. O ia tali mai ia tātou tā. Sanga. Amen. Tolu. Ia tango tau Yesu i se tasi. Au wo o i lava te masani ai. Te loa le talia ina Yesu e pe o le tūlanga wai o ia. Nanga e olo mani mai tuspa ia. Ia e maua e oe maua i tātou. Umale pale oli. Ia le fo i tala noa mai le tuspa ia. O lea e maua lea nganga. Ia o le tangata poto lea. Amen. Ia wha. A whai o tau sa ili se me e loto. E te leo lotua. Ia a whai fo wa e lotu. Ia e toe alu lunga wa e heita le ia. A bea li nei a fia fe toe a fua ai se tai a fo. Toe ti mata ai se upenga. Ia ma wha penana. Sa ili se kalesia. O lo o inai le opo le atua malaunga inai le wha o tanga. Ia halu e te loto wai ia e fso ani fo ile na au na. Ia te oe ilo wala ola tau mawhai. Ia malo wola tu mau, malo wola wha talitani. O ia malo na malo. Hallelujah. Amen. Ia sa mōr tātou mta upuna ni e fiaf. O le unanga na Ampera for Christ po so atau po ke riso mai Wellingtone. Ia e pei o na iaile ni e fiaf. La fo se ngangana ua pa o papa ma ua le tau tamali i la whapunga anga tā moa. Ia e matua atu lava ina o le nau ta inga. Pe ia ta la tuspa ia awani whano a ia tātou maua uma leola e whano mau. Amen. La tātou whae i talo. Mātou whaafekele lava tama. I lau upo e pei o na luina le nei a fiafa. Hallelujah. Mātou talo le ali ie. La fo inisi o teime maua inisi lau whanau le nei au nanga. Amen. O e lava i te anga le lei mai whaamuia. Mai whaahu fo i whaalongolongo lau whanau. Ia beai o Yesu Keriso e whai mō mātou li i mō mātou whaola. Whaamuia i tāpua inga. Neni ia na i mātou kālesia o se foi matua whawhine. Ia au mai se foi wō mai masani. Ia fo ia matou mau ia te oele vi inga. Whaamie lau one a Mike. Mali whalitua ia Sarah, mali no whaalo. Ia e mai se lau whai ngā nuenga i au kilani. Ia e tu saai mali mātou ngā nuenga. Whamangalo so mātou whale tonu. Ai e tu mau ia te oele vi inga na o Yesu. Amene, amene. Ia toi whakta, ia toi tātou sponsors. Ia, ili tō whoi pito la au. Ia, e tu saai, ma le tātou ngā nuenga. Tano al CEO, ma le porsunga le whapengainga. Ia, matua whaamu ia atu le tua. Amen. Ia, mai ua nei. Ia, le Ampera for Christ, porso atau mō kiriso mai Wellington lau mua o Aotearoa. Ia, mate whape atu.
ia tō pā soifua manuia nei tia.